Ndai lang na ga san ga htai lamang hta, Angela Maran, gara kaw na re ai gaw, nang kaw n lawm wa re majaw, Angela Maran e sha ngu sa na yaw. Shi a ga san hta, Wa Jau e, anhte amyu hte mungdan hpe makawp maga nna, tinang asak ap nawng kau ai share shagan ni a minla wenyi ni gaw gara de du wa na kun? Ngai shadu ai gaw, shanhte gaw myu sha yawng a matu ap nawng ai re ai majaw, sumsing mungdan de du wa na re, ngu nna shadu ai gara hku rai kun da? Re, Wa Jau mung, shanhte a wenyi ni yawng sumsing mungdan de du shang wa mu ga, ngu nna akyu hpyi ai, du shang wa shangun mayu ai, shanhte hpe grai tsawra ai. Rai timung, ahkyak ai, matsing la ga, Hkristan ni, anhte Hkristan ni, kamsham ai ni, sumsing mungdan de du na, sumsing mungdan shang na ngu ai gaw, anhte langai hpra Yesu Hkristu hte gara hku kanawn mazum nga ai kun, ngu ai hta hkan ai re, ngu ai hpe tsun dan mayu ai. Anhte hpa baw re, hpa bungli galaw ai ngu ai hte n seng ai. Ngai gaw engineer, ngai gaw sara wun, ngai gaw jau, ngai gaw sara daw, ngai gaw mama, tara hkaw sara, ngai gaw hpyen du, ngai gaw hpyen la, dai hte n seng ai yaw. Dai majaw, grai sadi ra ai, grai sadi ra ai. Kamsham nna Hkristu a mungga hpe htep lahti hkan shatup ai hpyen la ni gaw, shanhte si ai hte rau sumsing mungdan de tsat hkra u. Dai majaw hpyen la ni hpe ma, grai sharin ya ra i, makamsham lam hta, ta kring ta gan, tinang a mungdan a matu shakut ai zawn, Karai Kasang a mungdan a matu, Karai Kasang a hpung shingkang a matu, shi a amying ningsang a matu mung shakut ra ai, dai majaw akyu grai hpyi ra ai, san seng ra ai, kup tsup dingman dinghpring ra ai. Karai Kasang hte Madu Yesu hpe n kam n sham ai hpyen la ni rai yang gaw, dai ni rai yang gaw, si ai hte rau, nni nkri hkrum ai shara de du nna, hpang jahtum Madu Yesu bai du sa nna, jeyang dawdan ai aten hpe a la ra ma ai, nga nna nawku hpung sharin ya ai yaw. Dai grai ahkyak ai re. Dai majaw, hkrum wa ai, tinang hte hku hkau ai hpyen la ni yawng, hpyen du hpyen ma ni yawng hpe mung tsun dan ga, ngu nna htai ya ai.